A khansau nuamte nui ding. A cidam nuamte nui ding. Pasian maipha ngah nuamte nui ding. Nu le paten zong ta li le nga sungah a heh den, a nuak den, it veve napi in a heh den, a nuak den sang, a lungkim ah a nui ah a diang theuhtheuh den pen nu le pate lungsim la mahmah hi. Pasian mai ah zong a heh mai den keite pen hong it napi in hong pakta lo ahi ve. Ahi hang a maitaite, a lungdam theite pen Pasian lungsim sukha ahi ve. Amen. Tuate khat nih thum kong cihte nui ziahziah ding. Khat nih thum. Nui i cih pen ciahmuih khawng a kibawl cianga nui zong nuih hi napi in tua pen nuih a sit hi lo ahi ve. Ciahmuih a kibawl mana a nui hi bek hi-in ah. Tua hi cianga nuih hun khat a bawl theih i cihte pen a mailam a vang le a khangto ding le a gualzo ding hi cih pen kal khat a kipan den hi cih i phawk ding thupi ahi ve. Ei kia i om hun takteh kamtuam tampi tak pau ding, tamveipi tak nui ding, zong awng awng mai ding. Tua teng pen i nuntakna ding a thupi penpen hi. Hih kha khawmpi sungah Topan tua ni thum sungin ah kei hong mawk suaksak lo ding, hong guak suaksak lo ding a ci teng a um ngam bangzah om? Lungdam hi. Pasian Kha Siangtho in nang a thakin hong lawng ta hen. Pasian lamlahna thak na tungah hong tung ta hen. Pasian in mang thak hong guan ta hen. Pasian in a lungsim deihna hong kicingsak ta hen. Pasian in mavanna le daupaina hong pia ta hen. A lungdam khempeuh khut bengin awng ziahziah ding a. Halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah. Topa aw, lungdam lua ing. Thum vei, khat, nih, thum. Topa aw, lungdam. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, hong it lua ing. Thum vei. Topa aw, hong it lua ing. Topa aw, hong it lua ing. Topa aw, hong it lua ing. Amen. Topa aw, hong ngai lua ing. Thum vei. Topa aw, hong ngai lua ing. Topa aw, hong ngai lua ing. Topa aw, hong ngai lua ing. Halleluiah. Topa aw, nong ompih teh ka lungmuang lua hi. Khat, nih, thum. Topa aw, nong ompih teh ka lungmuang lua hi. Topa aw, nong ompih teh ka lungmuang lua hi. Topa aw, nong ompih teh ka lungmuang lua hi. Halleluiah. I biak Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni tak a dinga Topan eite hong piak a kammal, Efesa a lian 3 a neu 20, 21. Efesa Lai Siangtho a lian 3 a neu 20, 21. Eite tungah hong bawl vangliatna mah bangin i nget, i ngaihsutna sangin a hih theizaw Pasian tungah, pawlpi sungah ahi zongin, Jesu Khazih sungah ahi zongin, khan tawntungin minthanna om ta hen. Khan tawntungin minthanna om tawntung ta hen. Amen. I vei lei takate, i mai zong a tai kawmin ah, shalom ci-in i khut pekte kibeng ding maw? Shalom, shalom. Tuni-a i thubulphuh ding pen, na lamet khak loh Pasian geelna. Na lamet khak loh Pasian geelna. Pasian tawh kisai, Pasian tawh kizom na hih nak leh, Pasian tawh kisai, Pasian tawh kizom na hih nak leh, i upmawh loh pipi, i ngaihsut khak khelh loh a thupi pawlkhat pen kimu kha hamtang, kimu thei hamtang, kingah hamtang ahi ve. Halleluiah. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciang Lai Siangtho Lui hunah mi siangthote tungah, Lai Siangtho Lui hun sungah mi siangthote tungah a pian banga, sawltakte hunah, nungzuite hunah, tuma kum 1000 lai-ah, tuma kum 500 lai, tuma kum 200 lai, tuma kum 50 lai, tuma kum 30 lai a hun hun, a hun hun in ah Lai Siangtho lui in ah mi siangthote tung a pian mah bangin Lai Siangtho thak le tu laitak pawlpi sungah zong Pasian in piangsak hi. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih ciangah Lai Siangtho lui in ah Saul bang kimu hiam cih leh a pa lamangte a zong dinga hong paikhia pen ni thum bang a sawt khit teh Saul in bang gen hiam cih leh a nungzuipa kiangah, tun i la zon la mu lo, ni thum bang pha khin ta. Tua ahih ciang late sangin ka pan kei hong lunghimawh zaw ding ahih teh ciah ni, ci hi. Tua mah bangin tuni-in a mang ahi Eden huan a Pasian hong piak damna, hauhna, lungnopna, tawldamna, gualzawhna, mavanna, daupainate nisimin koitak a om tam ci-in ah sun tawh zan tawh a zongin ei utna tek le ei i lungsim a tunna tekah zongin tai ziahziah hi hang. Saul zong tua bang va zongzong, va zongzong in ah ni thum bang a phak teh ka pan late sang kei hong lunghimawh zaw ding hi a cih mah bangin i zonnate sangin Pasian in ei hong lunghimawh zaw hi cih i phawk ding thupi hi. Amen. Amen. Tua ahih teh bangbang ahi zong zong nawn kei ni, ciah kik ni ci-in ah hong ciah kik uh hi. Tua hong ciah kik uh leh lampi ah a nungzuipa in bang gen hiam cih leh amah tawh kithuahpih a sawltak dinga a pan a zuihsak tua pan ah, Saul aw, Topa aw, bang hiam? Tua i ciahna lampi ah mailam thu a mukhol thei siampi khat om cih thei hing. Tua ahih takteh ama omna pen mualtung hi in ah tua takah va pai in ah ama kiangah thu va kingensak leng aman i vai hong gen thei kha ding hi. A ciah veve. Tua takah bang phei ziau leng ta pai a kul lo ci. Aw, tua a hoih ve, tua hi leh bang letsong i piak ding mah om ci, bangmah bel om nawn lo, i sum teng zang khit in mat tangtang khat nei lai hang ci, ka lai hoih ei. Tua leh amah thu kingensak ni in ah amah letsong tua love gift pia ni ei ci-in ah hong pai uh. Hong pai, hong ciah kik a hong pai tak uh teh tua siamual a pai nading uh pen siamual ahi ve. Tua pen amau tua a siamual kiangah pai dinga hong pai uh pen a tuan amau bang le bang le ka pan ah late sang kei hong lunghimawh zaw teh ciah ding hi hang ci a khensat lian a Pasian i thu pen siamual kiang na tung. Pasian in bang gen hiam cih leh zing ciangah nang kiangah hong pai ding mipa pen Israel-te kumpi dinga ka teel hi, sathau na nilh ding hi cih Pasian thu na tung mawk ahi ve. I theih loh kal khawnga ei pen i deih khawng zonga a mukhol lo, a cihmawh a nui a cih dana lamet bei kei, daupai kisa lo a kileh kik khawnga i om un tam veipi takte i theih khak loh hang Pasian in eite a dinga thupha tampi tak na gelkhol khin mawk ahi ve. Amen. Amen a ci ziahziahte tua thupha Topa tuzan hong ciahpihsak ta hen. Amah pen lamang zonga pai la mu nawn lo. A pa in a late sang amah lunghimawh zaw ding hi ci-a a ciah, bangmah mu lo a lamet bei-a a ciah pa pen Israel-te kumpi dinga Pasian na gel mawk ahi ve. Na deih tha na ngah ding zah ngah lo. Khat veivei bang na pute nang deih nawn lo. Ka laisai, inn sap ding, i nek ding cih na lunghimawh laitak khawnga tunglam pan bang thu om thei hiam cih leh na lamet ngam loh ding nate Pasian bang na gel thei mawk hiam cih leh nang pen mi nuamsa, mi daupai, mi hau, mi thupi, mite muan, mite lamet, mite a ku thei dinga Pasian nang sathau nilh thei hi. Halleluiah. Tua dingin bang kisam tuzan na lungsim khempeuh Pasian na piak kul hi. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua le siamual tawh kimuh takteh siamual in ah zanin Pasian in nang vai hong gen khin ta hi. Tua ahih teh bangmah na inn vai zong lunghimawh ken. Na zonzon late na inn a tung khin ta hi. Nang bek na pan hong ngak hi. Tua ahih ciang nang tawh kei tuni tak an ne khawm ding. Tua ahih cianga biakna sa ahi a dang teng pen mi tuamtuam kivak dinga nang a dinga a kawng sa le a khenuai sa hong koihsak hi ing ci. Kawng a cih pen amah Lai Siangtho sungah thahatna khempeuh i omna mun ci-in ah ciamteh hi. Na kawng gak inla, khe cih pen galdo ding lungdamna thu gen ding ci hi. A tuate lian a nek dinga siamual in na koihsak inah, hihte i nek khit tak ciangin ken nang kumpi dingin sathau nilh ding hi ing. Tua sathau kong nilh khit takteh nang ciah ding. Ganvai peuhmah late lunghimawh lo, inn a tung khin. Tuni-a na zonzonna khempeuhte pen maliam lo, i Pa khe phungah om khin ta. Amen. Tua ahih manin Pasian gam le dikna zong masa in, tua ahih leh tua nate kong piak thuah ding hi ci hi. Amen a ci ziahziahte tua i thupha thakin hong tung ta hen. Amen. A A lungdam khempeuh nui ziahziah ding hi a. I lak a bel dawimangpa nuamsa peuhmah lo ding, ut het lo ding i sam zong a. Tua leh amah zong lungmuang lua, pa kiangah late tung khin ahih teh cin lungmuang lua in ah, Samuel in amah sathau nilh in ciahsak. Ciah takteh Samuel pen amah mat tangtang khat pia hi ve. Tua tawh ciah. Samuel in bang gen hiam cih leh Saul kiangah, lampi ah na ciah ciang ci, hih tak pan na paikhiat ciangin kamsang pawlkhatte in hong dawn ding uh hi ci. Nang tungah Pasian Kha Siangtho a om lam amaute in hong gen ding uh hi ci. Tua laitak lianin na tungah Pasian Kha Siangtho hong tung ding hi ci mawk ahi ve. Amah sathau, Lai Siangtho lui ah sathau a khinilh nak leh a nungah Kha Siangtho in zui pah ahi ve. Kha Siangtho cih pen Pa, Ta, Kha Siangthote lakah a thumna pa hi in ah, amah pen tu tawm a kipei hi loin Piancil lai-a zong na om khin in ah, Lai Siangtho lui hunah tamveipi mi khempeuh tung hi lo in ah, Pasian i teltuam kumpite le Pasian teltuam kamsangte le Pasian teltuam siampite tungah amah na om. Ahi hang tu hun takteh teltuam ci-a pastor pa tungah, upate tungah, evangelist-te tungah, missionary-te tungah hi loin a um mi khempeuhte tungah hong kipua ta. Halleluiah. Amen. A ci ziahziahte tuzan Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Pasian Kha Siangtho nasepna tuzan na tungah thakin hong tung ta hen. Khut bengin awng ziahziah in Kha Siangtho muak ni. Halleluiah. Oh. Oh. Lawmpa, lamang zong a la mu lo a, a om pa pen a late tung khin. Kumpi, Israel gam uk ding kumpi hihna tawh sathau nilh khitsa le Kha Siangtho tawh kidim in ah a inn hong ciah hi. I gen nopna bang hiam cih leh, na lamet khak loh Pasian geelna nang tung om den hi. Ama lim le ama melsun a hong bawlpa nang a ding thusia vaihawm ngei lo hi. Thusia na tuah leh na paikhialh man a a tuak hi ding. Lupna tunga lum a khetin kilawi cih bang om ngei lo. Suangpal kha maw, bawhlung sui maw cihte pawl bek in. A tua ahih ciangin Pasian peuhmah ei a dingah thusia geel ngei lo. Tua ahih ciang nang a dingah na mailam peuhmah pen Pasian in a geelte, na lungdam mahmah nading, aman zong hong ette a lungkim mahmah nadingah na mailamah na hoih a geel Pasian. Tua pen Jeremiah lian 29, a neu 13 sungah bang gen hiam, a neu 11 ah, note mailamah na tuah ding uh, na siat nading uh hi lo, na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi, ci zen. Bang dingah amah bekin thei? Dawimangpa'n thei leng nawngkaisak ding, na vengte'n thei leng haza ding. Thei khol leng ei zong kiphasak ding. Amah bekin thei khinkhian, a hun hun teng pia ding cih dan ahi ve. Tua ahih ciang na san ding thupha tam lua hi cih tuni a gen nuam hi hang. Na lamet khak loh Pasian nang a ding na hoih tampi geel hi. A lungdam khempeuh khut bengin awng ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho in ci hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih ciangin hih thu i gen takte pen a nasepna gim phial zong a nui hiuhiau sa ngai ding. A Pasian kammal pen a nui hiuhiaute kiang bek a lawp hi na. A gum ngiatnguatte kiang khawng pen lawp lo ahi ve. Mi khawng i hawh teng nuihsan pian le nuam bek in ah, na gum giap guap leh bang le bang le kileh kik thei nawn kei ing, mailam ah bel pai nawn mahmah kei ing a kici ahi ve. Tua mah bangah Pasian kammal pen nungta a ci ahi ve. Nang nuntak a nang khuamuhsak aman mu zaw ahi ve. Nang nuntak a khuazaksak aman za zaw ahi ve. Nang nungta lam na paisak amah lam pai hat zaw ahi ve. Pasian thu in nungta a, vangliatna nei a, lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw hi. Guh le tang pai le dongin mu hi ci mawk ahi ve. Tua ahih ciang Pasian kammal pen lawp taka muak ding. I zak Pasian kammal pen kei a dingin hoih ei cih leh, ei tawh kisai lo bang khat a zi khe dong dan a om phiaphuau lo dingin, kipei ding, amen ci ding, lum ziahziah ding. Tua ahih nak leh na nuntakna hong kilamdang ding ahi ve. Amen. Amen. Topa aw, lungdam lua ing thum vei. Topa, Topa aw, lungdam. Topa aw, lungdam lua ing. Tua ahih ciangin Saul a lamet khak loh Pasian bang na geel? Ni thum bang phak in mu lo. Ka pa'n late sangking lunghimawh zaw ding hi, ciah ni a cih lian pen Pasian thu pen siampi Samuel kiang na tung. Amah Israel kumpi dingin sathau nilh in ci. Kha Siangtho hong tung, kumpi hihna tawh hong ciah, a late na tung khin. Hehpihna hunah tua sang khauh pai zaw hi cih na tel kul ahi ve. Na zonzon bang hi mawk hiam? Khawl phot in, Topa kiang kileh kik in. Na zon khempeuh Topa kiang a om hi. Ama kiang kileh kik dingin khensatna a man nak leh Pasian kiang pana hong pai Kha Siangtho sathau nilhna, Pasian kiang pana hong pai mavanna le daupaina, Pasian kiang pana hong pai deihna khempeuh kicinna thupha nang tungah hong tung ding. Tuzan zong tua thupha mahmah tawh Topa nang inn lam hong ciahsak ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua mah banga sawltak Paul zong Khristiante a ban a banah mana, thuneite kiangah puak, thong a kikhumte kikhum, a kithatte kithat, a kibawlsiate kibawlsia, mi mana a buai den. Amah a buai man kei le zong, amah a man man kei le zong, a man dingah mite sawl a, tapidawte a bawlsia mahmah pa ahi ve. Thanpi a mi Khristiante bawlsia a thanpi a thangpa ahi ve. A tua pen ni khat ni a Jerusalem ah sawltak Peter-te, sawltak Peter kiangah Kren Jesu um ta hi ci-a a kimeihset ding le a uankhan dinga hong pai pen lawmte a man ding na sa uh ahi ve. Hong pai ta hi, pai ta hi ci-a man ding na sa uh ahi ve. Bang hiam cih leh amaute in Khristiante bawlsia pa a muh pa uh. A yang Damascus khua gei-ah Topa na lumlet mawk in, Topa na khel mawk in, a Khristiante that hi nawn loin Topa min tawh thahna thuak dinga kizo ding pa tawh hong ciah kik ta hi ve. Tua ciangah lamet khak lo a Pasian in ah sawltakte hun sungah thu tampi na gel mawk ahi ve. Tua mah bangah nang zong na inn sungah kikhawm peuh leng inn i tun cianga hong pangbet, hong sui, hong han, hong nawngkaisak den ding na cihcihte pawl Topan na ngaihsut khak loh, na lamet ngam loh ding pan na tampi sem thei. Halleluiah. Topan na inn sungah a kikhel dinga kilawm khempeuh Topan hong khelsak ta hen. Khut bengin awng ziahziah Topa pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Tua hi ciah sawltak Peter in ah a lamet het loh, a ngaihsut ngam het loh Khristiante bawlsia pa, a makaipipa pen tun piangthaksa Jesu nungpa gumpa sangsa Jerusalem ah sawltakte kiang kimeise dinga hong ciah. Hih takah bang kimu hiam cih leh Pasian in na a septe eite ngaihsutna tawh a kibang lo, i lamet ngam loh ding, i lamet zawh loh ding, ei tawh zong kitan kenteh i cih zah dong dinga eite a dia na a sem Pasian Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Amen. Lai Siangtho lui hun bek hi lo, Lai Siangtho thak hunah sawltakte hun bek hi lo, tuni mahmah eite lakah zong Topan tua na hong sem ding cih i lametna hi, i thungetna hi. Khut bengin awng ziahziah in Topa pahtawi ding hi. Halleluiah. Oh, Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Lai Siangtho lui hun mun khatah bang om hiam cih leh thukhente hun lai-in ah Israel mite Pasian nungngat uh hi. Israel mite Pasian phawk nawn lo hi. Pasian don nawn lo hi. Tua takteh Pasian in ah Israel mite pen Kanaan kumpipa Jabin i khut sungah ap ta hi. Tua Jabin i galkap mangpipa pen mite a ukteh ciang tawh hi loin sik tawh, mi a satte ciang tawh sat loin sik tawh sat ngiatin Israel ten thuak lah mahmah uh hi. Kum 20 dipdep Israel te pen nuaipi a, Titaya a kici, Sisera a kici pan ah Israel te pen sik ciang tawh uk hi, galkap mangpan. Nuaipi a, nuai a sia, deih a bat kei leh a sia nai tawh inn a zuan uh hi den in ah Israel te na sa mahmah hi. Eng tua laitakin Pasian a na it leh, Pasian a na lungngai, Pasian ompih ding a na lamen, Pasian makaih ding a na lamen, Pasian i kumpi gam a na lamen, Deborah tungah Pasian thu hong tung. Hong tun takteh aman sing khaugui nuai khatah mun hong la in, Pasian ompih lam min tel tai tak ciang Pasian kammal Deborah tungah tung hi a cih teh, mite tua takah a kunyi ngen dingah, huhna ngen dingah, damlote, ahih kei leh buaina neite, thukhi neite ama kiang pai ziazia. Bang hang cih leh ama kiangah Pasian kilang hi ci a theihte hong delh uh ahi ve. Jerusalem khawng, Bethel khawng a om ma-in Pasian pen Shiloh ah na kilang. Shiloh Pasian kilang hi ci a kitheih takteh Israel-te Pasian mai zong ding Shiloh hong tai uh ahi ve. Shiloh bekbek hong zuan uh. Bang hiam cih leh amaute hatna tawh a pian theih loh hun hong tun teh, amaute pilna tawh a ngimna uh hong tangtun zawh nawn loh teh, amaute theihna tawh a ngimnate hong tangtun zawh nawn loh takteh, amau u le naute i panpihna tawh a ngimna hong tangtun zawh nawn loh teh, Pasian hong zong uh hi. Koi ah om hiam? Shiloh Pasian kilang hi ci a theih teh tua takah hong delh uh hi. Tua leh tu Lai Siangtho thak ah Pasian koi ah kilang hiam? Mun khempeuh ah Pasian bel om hi. Ahi hang mun khempeuh ah kilang lo hi. Koi ah kilang hiam? A lungsim pi ah amah kiphatna le biakna mun ah a kilang Pasian hi. Tua Pasian kilatna mun na pai nak leh na nuntakna hong kilamdangsak ding hi. Topa aw, ka lungdam lua, thum vei halleluiah. Topa aw, ka lungdam lua. Topa aw, ka lungdam lua. Topa aw, ka lungdam lua. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin ah Late 73, tang 20 le tang 7na bang gen hiam cih leh, bang hang hiam na cih leh en in, nangmah tawh a kigamlate kisia ding a, nangmah tawh a kigamlate kisia ding a, nangma tungah hong khialte na beisak hi ci. Tua ahih ciangah mi khat peuhpeuh pen kisia hi i cih leh tua nu tua pa pen Pasian tawh kigamla. Pasian tawh i kigamlat pen bang pan kithei ding hiam cih leh biakbuk i naih lohna. Tua khit takteh kha lamah lawp i sakte khawng i neh ngam lohna pen Pasian tawh i kigamlatna na hi. Thunget a hat pian, i worship makai a kikhukkhuk pian khawng mu leng a mun dang khat pan pel cih teh theih loh kala ei pen Pasian tawh kigamla hi mawk hi. Tua hi tak ciang Lai Siangtho bang hiam cih leh Pasian nang tawh a kigamlate kisia ding a. Innsia i cih pen kuamah in pakta lo hi. Innsia khawng nauhkhana kuamah man kizaih ngei lo. Inn hoih pian le a sang veuvau khawng tawh bek mi a kizaih hi. Tuate innsia ahih nak le kuamah om lo hi. Tua ahih ciangah na kisia ahih nak le na sungah Topan mun ngah nawn, mun la nawn lo ding hi. Kisia na hih tak ciangah thupha ten zong nang seivuan san nawn lo hi. Tua ahih ciangah a lulua Kawlten a thi cian na ngaihsutna na lamet khempeuh bei ta. Zong si nuam mai, khau khawng koi ah om hiam, koi ah kikhai leng senpi ding hiam, koi paden pauh pan tuak leng cih piang khawng om thei ahi ve. Si nuam. La si ngam sam lo, la si nuam mahmah. A taihat tatate bel si nuam ing a ci tata teng taihat in ah, nungta nuam lai ing a cite pen hat pha khol lo zaw hi ve. Pasian tawh a kigamlate kisia ding ci. Tua hi ciang na kisiat nop kei leh Pasian tawh kinai ding. Pasian tawh na kinai nop leh lawp in lawp kei in biakinn pai tangtang ding. Biakinn pai tangtang ding, Pasian phat tangtang ding, thu ngen tangtang ding. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Tua khit takteh sumpi zong pia tangtang ding. Ahi hang ringgit 1 khawng na piak hang lawp nang om lo. Hong kipia kik leh zong deih lo ding na hi ve. Hong kipia kik leh lungdam ei cian na san ngam zah dong mah sumpi na khiat leh bek lawp nang om ding a. Lawp nang om ciang biakinn nuamsa ding a. Biakinn nuam na sak takteh nang pen a kisia nawn lo ding nuntakna khat a nei hi pan na hi ve. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciang tun laitakah, tua hun laitakah Israel mite pen Pasian kihta leh Pasian kiang pan lametna a nei den. Deborah kiangah amau hong pai ta in ah, Deborah in ah Pasian thute amau tungah gen in, Pasian kiang pan pai kamsannate amaute tungah pulak hi. Tua hi ciang Paunak a lian 4 a neu 8 ah, Paunak a lian 4 a neu 8 ah bang gen hiam cih leh, pilna deih in, milian in hong bawl ding hi. Limtak pom in, pahtawina hong ngahsak ding hi. Halleluiah. Hong zui un hehpihna tawh. Pilna deih in. Pilna deih in. Milian in nang hong bawl ding hi. Limtakin pom in. Pahtawina hong ngahsak ding hi. Tua hi leh tua pilna deihna cih pen bang hiam? Paunak a lian 8 a neu 11 ah, suang manpha sangin pilna ahi keimah ka manpha zaw a, kei tawh nong tehpih theih ding uh a manpha dang om lo hi. Tua hi ciang Pasian deih ngiat ding hi hang. Pasian i deih nak leh, Pasian limtakin i pom nak leh, Pasian tawh limtakin i kizop nak leh, Pasian i phawk det nak leh, Kawlte pau leh tichabi, Topa nang hong lam ding hi. Topa nang hong pahtawi ding hi. Topa nang hong tawisang ding hi. I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuma kum 18 lai-a inngol mahmah khat tun zong om lai in ah, inngol mahmah zong sau in than nih, biakinn tawh, tagah kep nading tawh, Lai Siangtho sang tawh kizang thei ding cih dan a deih ngiat in ah, ka sayi nu kiangah, Puaisate tawh kan inla hih inn neite kiangah hih kawm dingin va gen in ci. Tua leh a neipan bang gen hiam cih leh, no tapidaw banga na zat ding hiam cih, Pasian biak nang hi a cih leh, aw tapidaw na uh leh hong kawm zo kei nuteh. Ka inn la lian lua in sum zong tampi tak ka nget sawm hi na. Tapidaw na hi uh a biakinn e leh hong kawm zo kei nuteh, sum hong pia zo kei nuteh ci. Hong tung kik bang ei bang ci ei a ci. Hong kawm zo kei nuteh ci-in hong muang lo ci. Tua zan lian pen Pasian kiangah bang gen kiam cih leh, Topa, nang hong um na tate, nang hong bel na tate, nang hong bia nuam, nang hong phat nuam na tate zat ding biakinn ding ka kawm uh. A zawng a kawm zo lo ding a hong kimu hi. Tua pen nuam na sa hiam? Ahi mah ding hiam ci kap kawma Pasian tungah deihtaka, bangci a tu lai pau le complain tet kai ve. Pasian kiang ka lungkim lohna teng gen. Tua leh a kha bang a sawt khit teh Pasian gen, bang gen hiam cih leh, tua teng khempeuh a mangthang hun kong tungsak ding hi. Ngak khinkhian in cin Topa in hong hopih ahi ve. Halleluiah. Tua zawh a sawt lo cin hi. Kum 10 kim lian ding teh Pasian in ah biakinn huang khualai zangah a hoih mahmah, a mai pi 60, a sauna pi 80. Mandalay khualai zangah tua bang ding leitang a gol cih bang a om nawn lo. A sum tampi mawtaw tawh, tah mawtaw, setan ka tawh sum nawn dingin lei ding i ci zongah huang gol a om nawn lo. Pasian in huang gol mahmah khat pen teng 4200 a hong leisak. Tua pen tuma kum 10 lai hin, tua pen tu liana kilei ding leh teng 70000 man ta hi ve. Tua munah Pasian in biakinn that nga a dim phitphet a mi 800 a ta ding tun hong lamsak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen kua na pai hiam cih leh Sen mihaute, Kala mihaute, Kawl mihaute in zinlin ma that khat man khin kau cia bangmah ci lo ahi cianga, hih bangmah ci lo cin ong en uh a khuam khawng, a bawldan khawng en uh cia thupi sa lua. Hih bang ding hi cin a na en en uh ka engineer pa bang pen amau a zang nuam a, na na kiho in ah, amau in a lam ding, amau i ka showroom khawng a lam ding cih bang dana, mihaute in tua bang dana na na kan la na hi ve. I gen nopna ah mite in ah hong et neu mahmah hang, Pasian i lamet ngam lo zah dong dia ei a dia na lian tampi tak na gelsim mawk ahi ve. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua pen ki-ukna kisiat sung hi in ah, Kawlgam sipuazi zong a om vet lo hun ahi ve. Ahi hang Pasian in tua pen teng 200 tawh ka kipat uh pen tun kum khat le a lang hi in ah, teng 10000 le teng 3000 bei ta in, tu ciangciang Pasian pianga zong lei hong basak lo. Sum a kisap hun cih zong omsak lo. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. I gen nopna ah Pasian tawh na kizop a, Pasian na muan a, Pasian na belh a, amah tawh na kizopna a man nak leh khuahun le nang kisai lo. Pasian in na kimah mi 1000, na gei-ah mi 10000 a puk hang nang bangmah hong cisak lo ding. Halleluiah. A lauhuai tuamtuamte le Pasian a itte kisai kha lo. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciah suang manpha sangin pilna hi keimah ka manpha zaw a, kei tawh nong tehpih theih ding uh a manpha dang om lo hi. Tua hi ciah tuni-ah i biak, i phat, i pahtawi Pasian pen bangmah dang tawh teh theih om lo hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciah Pasian kihtakna pen pilna kipatna hi a, Pasian kihtakna pen pilna kipatna hi a, Pasian kiang pan na khempeuh lamen cih pen, na khempeuh ama thuneihna nuai-ah om hi cih nang umin kipsak na hih manin, Pasian in nang hangin a lungdam ding a, a kimu thei lo Pasian in a kimu nai lo na tampi takte a kimu thei leitungah nang tungtawnin ama minthangsak nuam hi. Amen. Khut bengin awng ziahziah in Topa nasepna muak ding hi hang. Tua hi ciah tu Israel-te pen Pasian in kumpi Jabin i khut sungah apte, Jabin i galkap mangpa Sisera in ah nuai pia nuai in ah, nasa mahmah in kitamzan in zong si nuam phial in, leitung pan bang bei nuam phial zah dongin kum 20 velvel thuakpi a thuak uh hi. Tua ahih ciangah Pasian kiang pana hong pai bang om ding cih bekbek pen amaute in a lamet laitak uh, Deborah in ah Pasian i makaihna tungtawn ah Israel mite thu hong khen. Thukhente a lian 4 a neu 4 ah, tua hun laitakin ci, Lapidot zi kamsang numei Deborah in Israelte thu khen hi ci. Numei khat pen kumpi la sem, thukhen la sem, siampi la sem. Kawlte pau le bayen, taya tu ci, sini, tua ciang zepro hi, hih teng numei khat in sem. Bang dingah numei khat Pasian semsak? A lungsim a kihong pen numei hi mawk ahih ciangah, a kihong penpen tungah na a sem Pasian ahi ve. Tuzan zong a kihong peuhpeuhte tungah Topa hong kilang ding ahi ve. Halleluiah. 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 Topa aw hong lawng in, thum vei, khat, nih, thum. Topa aw hong lawng in. Topa aw hong lawng in. Topa aw hong lawng in. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih ciang Pasian thu Deborah tungah hong tung ta. Tua ahih Deborah in ah bang gen hiam cih leh Barak sam in ah, Barak aw, Pasian in hih bangin ci hi. Naphtali minam le Zebulun minamte sung panin mi 10000 la inla, Jabin galkap mang Sisera Kishon ah gun ah tuate a dawntuah dingin hong pai in. Ken amah le a galkapte a lengte hong hawlkhia phei ning in ah kido ding hi uh teh. Ahi hang na zo ding hi. Amaute a lomin hong khilkhia ding hi ci. Tulai bang le bang ci dih a, American galkapte dan maw. America-te pen tu ciangciang gal la siam, sum la hau, a vante uh la thupi, amau lang a pang zo ding om lo a kicih banga, hih Sisera pen kuamah nan zawh loh galkap mang hi. Sakol li in ah sikleng khat kai in, tua takah sakol leng a hawl khat le a nungah tem le thei, tem tawh, thal tawh, tei tawh zat a siam mahmah, galhang mahmah khat tuang. Tua bang dan sakol leng 900 gal sim dingah a pai tak uh teh ci. Mual nangawn kilokin singkungte bang awn ziahziah hi ci maw kai, a Lai Siangtho ah. Tua zah dongah a lipkhaphuai, tuate kong hawl dinga na kido ding hi ci maw. Tua pen Barak in Deborah kiangah, aw, Pasian ci ahih leh bel hong mang ning, tulai dan hi leh. Ahi hang tuate mawk pen ei peuhmah tawh kisuk theih ding nam hi lo hi. Tua ahih takteh Deborah aw, nong zuih leh bek Sisera do dingin ka pai ding hi. Nong zuih kei leh bel pai kei ning ci. Tua cih lian leh Deborah kiang bang thu hong tung hiam cih leh, Barak aw, Pasian in gen hi. Tutung a galzawhna pen, tutung pen gal kizo dinga, ahi hang nang minphatna nang na ngah kei dinga, numei khat tungah tung ding hi, ci maw. Bang hang hiam cih leh nang ka gen um zo loin, ken kong zuih leh bek pai ding na cih ciang, Pasian in pen a sep dingte sem veve dinga, ahi hang minphatna nang hong kipia lo ding, numei khat tung tung ta hi, ci Deborah in gen ahi ve. Bang hang hiam cih leh Deborah in ah hong zuih ngam leh hih thu man ding. Bang hang cih leh zawhna a thu om lo. Ahi hang Deborah in ah hong zuih kei peuhmah leh kei pai lo ding cih ngaihsutna pen Pasian in tua bang dan deih lo. Topa cih ahih nak leh, Kawlte pau leh dong ciahciah, pia ciahciah, i sia, i liam a, i bai a, i khut a khe kitan zongin, Topa cih ahih nak leh ka zawn lawh zongin, Topa cih ahih nak leh ka hai lawh zongin, Topa cih ahih nak leh ka u ka nauten kei thu hong sim nawn kei zong, Topa cih ahih nak leh, halleluiah, ka pai ding hi cih lian pen Pasian in eite tung pan a deih khensatna hi. Tua ahih cianga Barak in ah tua bang dan a gente Deborah in, aw, gal bel kizo dinga, ahi hang minphatna bel numei khat tungah tung ta e. Tua tawh amau Tabor mual tung kahto, Pasian in Sisera-te hong hawl phei. Tua cianga Barak in ah ong ong in pengkul tum in ah, galte koi om na uh hiam ci-a hong kiko takteh, Sisera-te pen a sakol leng uh tawh hong leng ziahziah in ah, amau zong tuaksuk. Amau tuaksuk. Pasian in a sakol leng pei khempeuh uh bangci dia, lehbulh mang in ah, a sakolte a tuk tawh, a khe kitan tawh, a ngawng tan tawh, a tuk tawh, a si tawh, a mite a liam a bai tawh sosak mang. A Barakte suk peuhmah om lo, Pasian in su. Tuni a Topa thu i man nak leh ei hih kul lo a man sem ding ahi ve. Halleluiah. Gal sim dingin sakol galkapte baisan kikoih a, galzawhna pen Topa hang hi. I biak Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Biakinn lam dinga ka kithawi uh a, omit pi 16 a thuk sungah kahlei tawh tuaksuk in ah, tuma kum 12 lai-a Amarapura Sachin Chauh a kici hoih mahmah hi ve. I lawmte in ah milim a bawlte uh, Sachin Chauh milim a bawlte uh, Kawlgam bup ah a puak uh ahi ve. Pasian in tua lian pen ci, a sauna letmat 21, ahi ci vailam pen letmat 7, a duh pen letmat 3, letmat 3 pen Pata Kha Siangtho, letmat 7 pen Pasian nambat, 21 pen Nasareth Jesu. Tua atsak set inla, tua tungah hih suang tung ka pawlpi ka lam ding hi cih limtakin at in. Tua khit takteh a pangah singlamteh thum koih in. Tua teng Pasian sawl in tua bawl in pulpit ah ka koih uh kum 10 a val siset cianga Pasian in biakinn lam dinga hong kipansak in. Tua pen nih bangin a kidom khop ahi ve. Tua bang thusim om hiam cih leh, hih na koihsuk khit teh ci, hih zanga milim a kibawlna munah milim khempeuhte pen hong puk ding hi, hong tuk ding hi. Milimten vang hong nei nawn lo ding hi cih thusim khat pen Pasian hong gen ahi ve. Tua hi ciah tua pen nungkum February kha pi 16na biakinn nuai ah tua koihsuk. Ka pawlpi upate behte khat hong Pasian zana na nu sawi in ah, aman a kepkep chauhseng khutsip, ciahciah lian chauhseng sagih. Tua pen hong tawi in, sia aw, hih tawh khekhawm ding Pasian hong sawl hi ci-in. Tua tawh omit ciah. Tua bang pen nusia pak lo in ah, bilat mi tawh limtaka vuk set in ah, keupia nei cihte khat ngaksak in ciah. Tua hi kei leh, padante khawng in na khoih kik khat leh cih dan a. Amah misi kivui zong amau ciah baih leng a sin hong in khutsip khawng leh a lai mawk hi ve. A kisilh theih lai puan khawng a lai ve lawmten. Tua hin, tua ka hih khit uh February kha, March kha 28 ni cianga zin hong ling in, tat tung 4000 val a lu kitan a cim mang ahi ve. Halleluiah. Tua pen gampua i pua pial khit, ei pau tawh pauna pek a kigen ngam in, Kawlpau khong dawh gen le i gen khit nai khat khawng ah ei pen gilbem a kipai thei ahi ve. Thusim ahi ve hi pen. Pasian in tua banga ka hih zawh loh dingpi uh khat Pasian in hong kipansak in, ka kipat uh taktak teh a sem taktak pen amah hi mawk ahih cianga, tun kum khat le langpha panin ah teng 10000 le teng 30000 in mi 800 ta ding pen Khuanase a khainung Topa nung zawhsak ta ahi ve. Amen. Tuni zong a mai-a cuipia a vom, cuipia mi khu zongte a kat ziahziah a mai pen maikal sungah man siang dih ta. In gennopna ah ka hih zawh het loh ding uh khat pen Topa biakbuk ding hi mawk ahih teh ci-a ka hih uh takteh, a taktak a sem teng Topa hi mawk ahi ve. Topan sem lua bek tham lo a, kei nangawn biakinn lama kipat thupha san lawh kei ka hi ve. Hih bang ding sa mawk ding sawtpi in kilam leh a kinuamsa dih lo hiam cih khat. Amen. I Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciangah a semte bangin pen lamdang sa hi. Sum zong nei maw nei lo bel thei keng uh in ah, sum om lo ahih teh ci-in kha khat bang khawlsak uh ci. Tua khit takteh deih bang kei ci-in hong kiheh uh in ah kitawng in, ka nasemte hon khat bang sem nuam nawn lo cih dan tawh tua dan a om in. Hih Noah an sep pen khatvei zong kitot zong om lo, kisel zong om lo. Tua ciang sum kong lak sim aw, sum om kei no ci ngei lo, hong pia den ci mawk ahi ve. Ahi hang gutate bangin ka sum koihna bang gu dih le a guk ding om lo. Ahi hang a kizat hun dingte a sum om den. Amen. Tua zah dong a, Zarephath khua a meigongte nu ta i an tang um le sathau um a, a gilkial le a huan hun ta dih a koihsak dan a, a zat hun ding ta ciang a, Pasian nuam a tu dong ciang sum kitasam lo. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ciang a mai-a cuih pia ding pen engineer pan sia bangte zang ding hiam, a hoih pen maw, a lai pawl maw, ci a namnam a om hi ci. Aw kei inn ding bang hi level a zi tawm a man theithei lel ven cin, Topa ai le Mandalay a omte lak pan a zi a tam pen hi ding hi. Pau ni le Topa biakna taulamna ngaih manin a tam man penpen zang ding, a hoih penpen zang ding hi ngiat ahi ve. Tua pen Pasian a lungdam ahih ciang Topa nasepna pen kilang in ah, Cina khong zong damdam inah, a kiancip mite khong kiphelkhian, pawlkhatte bang daupai kei inah, ka pawlpi mite bang biakinn kilam sungah zong thupha sang tam mahmah hi ve. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciah tunin na hih zawh ding khat pen huh kul lo. Nang hih dih lel. Ahi hang na hih zawh loh ding khat hih nuam, hih loh theih loh kipanta na hih nak leh Topan hong huh ding hi cih pen tihcha hi ve. Bang hiam cih leh Topa Jesuh in huhpa Kha Siangtho kong paisak ding hi ci hi. I Kha Siangtho i tavuan pen huhpa hi ngiat hi. A lumlum khat pen huh kul lo. An ne khat kong huh dia cih bang om lo. Na sem in sem zo lo. La sep loh phamawh, tuate pawl a kihuh ahi ve. Amen. Topa in tua dingin khat ciat thupha hong pia ta hen. A lungdam khempeuh khut bengin awng ziahziah in Topa pahtawi ding hi hang. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, da pa pa pa. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua leh hih takah bang om hiam cih leh, Sisera pen a galkap a khuadak daktakte ama mite khat beek zong nungta nawn lo. A sakol teng la tuk zihziah, si zihziah, si khong luang ke, sakol lengpei khong kitan gawp, bang hanga kitan nawn tel lo. Bang hiam cih leh Pasian in nuai hi mawk ahi ve. Tua khit ciang amah pen bai liangliang ah khuadak in a lawm a om nawn loh takteh, kei Israel galkapte in hong muh leh hong nak khel bawl lo ding teh ci-in amah a sakol nusia in a khe tawh singte belin singkung tamna laklakah tai inah, tua kuamah kua om hiam cih pen aman na thei khol khin. Kuate om hiam cih leh tua takah Jael a kici numei, a pasal pen Raben. Tua i a zi amau nupa pen Ken mite hi inah, Ken mite hi inah. Amau bang dinga tuate nupa pen tattata na om uh hiam cih leh, Israel mite Egypt pan hong paikhiat a, Amalek mite in Israelte na khelbawl mahmah. Ahi hang Ken mite in Israelte na huh. Tua hi tak ciangah Saul kumpipa kumpi hong kah takteh Pasian in a Saul kiang bang gen hiam cih leh, Amalek mite nupi papi a gai naungek nawitep bawng gan a kici nuntakna nak huih a dil khempeuh khat zong si loin that ding. Bang hiam cih leh Israelte Egypt pan hong paikhiat in, lampi ah ka mite ka paikhiatpih tungin, suna meikhuam zanin mei, suna meikhuam tawh, zana meikhuam tawh ka paipih in, ka mite a nawngkaisak hi Amalek mite nuaizan ding. Ahi zongin Israel mite tungah thupha a bawl Ken mite bangmah cih lo ding cih kumpi a sep lian puai u a, puai u, mangcia, ziu pau a sep dia Pasian a sawl ahi ve. Tua hi cianga Saul kumpipa hi a, Samuel masa a lian 15 a neu 6 hi a tak cia. Tua ciangin Saul in Ken mite kiangah, pai un, kihemkhia un. Amalekte lak panin paikhiasak un. Tua hi kei leh note amau tawh hong kisusia khawm kha ding hi. Bang hang hiam cih leh Egypt pan amaute a paikhiat lai-in Israel mite khempeuh tungah migitna na lak uh hi. Tua ahih ciangin Amalek mite lak pan Ken mite na hemkhia un. Amau sukha lo ding ci hi. Pasian in pen ama mite a na huhte na ciamteh tiuteu mawk ahi ve. Amen. Mi khat peuhpeuh pen hong daupai kei ahih leh a tangthu en leng a pate maw, a pute maw, a nute maw, a pute maw, Pasian a dinga na hoih khat peuhpeuh a na sem ngei na hi mawk ahi ve. Amen. A ci ziahziahte tungah thupha hong tung ta hen. Amen. Tuate pawlkhatte bangbang semsem a sep thaman zong ngah lo. Cimawh kei, genthei kei, la si sam lo. Tuate pawl zong pen a pu a pate kal le mite thuaklah mahmah hon khat na hi te na hi ve. Tua ahih ciangah tuni-in mi thuaklah a na om leh na suan na khakte vaisah mahmah ding. Pasian a dinga ma na pan na sunsunte na suan na khakte in thupha sang ding. Amen. A ci ziahziahte tungah i thupha thakin hong tung ta hen. Amen. Pasian pen thuman Pasian, citak Pasian, a ciamteh tiuteu Pasian hi cih i phawk ding thupi hi. Halleluiah. Tua i ciah tua dana Ken mite na Israelte pen a na panpih ngiat uh hi. A hian ni khat ni ciang Israel mite na Rabeng i Kawlte pau le mahamei. Rabeng in gal a neih le en panpih ding, en gal i neih le amah hong panpih ding ci. Mahamei prinyan khat hong bawl takte. Heba le Jael te nupa in cikmah hunin hih cikmah hunin a hih titazate tawh ei peuhmah mahamei hih lo ding a ci. Tua tawh amau Khen mite kiang pan a pemkhia paikhia. Tuate omna pen tua dena galkap mang pan a theih takte bai kawmkawma Israel galkapte muh loh dinga singnuai khawng bela, khaugui manglak khawng bela, sawl khawng bela, tua kiang a tun ding hanciam ina tua kiang a kung mai va tung ta. A tun tak cia Jael numei nuna, galkap mangpa Sisera nang cidam ang tung maw ci he, gim lua, lalau lua. Tua leh na buk sungah kong tawlnga thei dia cih leh, hong tawlnga thei ci galkap mangpa, hong tawlnga o. Lutsuk in a lupna tungah puanzang seh inla, mi khat peuhpeuh hih buk mai-ah hong pai leh, hong dot leh kuamah hong pai kei cih hong gensak in. Gim lua ing. Tuate kia dingin zong lampi om nawn lo ahih manin limtakin kei kuamah hong muh loh nadingin hong kem in. Aw leh, aw, na khawl pat aw, na la lum nai kei aw galkap mangpa ci-in bawngnawi thukah a huan, a min, a pan khawng a sah mahmah, a Kawl Lai Siangtho sungah pen nuhsan ci ngiat in ah, tua bangci dia dawn leng tham lo ding kisa ihmut bang a suaksak ngeingei zah dong a, a bawngnawi pen haipi khat dawnsak. A dawn khit tak ciang a Sisera galkap mangpa pen nuamsa lo, lumsuk paina ihmu nak se depdep. Tua laitaka tua numeinu Jael in sikzum khat lai sek tawh amah a sik luplip le pen a pang pana teisa khensuk in ah, a lu tawh sik tawh leilak dongah a tum dingah khensuk in kitom awng gawp in ah deihtaka a puanza tui tawh buakin nencipsuk in tua tawh thatlum ahi ve. Thatlum in na sel. A sawt lo a hih lamah Barak i galkap mangpa tai hi cih pen Barak ten hong delh ta. Galkap mangpa Barak in hong delh ta. Tua leh a inn mai hong tun takteh Jael kiangah, hih taka mi hong tai hiam ci, hong tai mah kua zo no hiam ci. Rabeng i galkap mangpa sik ciangkhut tawh Israel-te kum 20 hong nuai den pa Sisera a zong a hong pai hi ung ci. Na zon pa uh hi a buk sungah om hi, puanza lem un lai en vu. Ci-in a lem leh lawmpa na si liplep. Tua ni-a gal kizo zihziah napi in ah pahtawina pen galkap mangpa Barak in hong ngah loin, tua a bukah hong pai ziau in bawngnawi pian tua khit takteh sek tawh a satnu pen Israel gamah minphatna kipia ahi ve. Bang hanga tua nun awltaka tua galkap mangpa khat thah theih nadinga ama bukah hong lum liplep hiam cih leh, aman Israel mite do ding ahih leh tua lakah kei kipawl lo ding. Kei Pasian mite langpang lo ding. Kei ko a tua mah paikhia ding ci-a nupa paikhia in, tua banga Pasian deihna lampi a tawnte i a inn ah gualzawh nadingin zuan hi mawk ahi ve. Minphat nadingin zuan hi mawk ahi ve. Tua hi ciang na minphat nading pen va delhdelh kul lo. Na minphat nading na inn hong zuan ding, na khan hong zuan ding, na lupna hong zuan ding, na inn lim hong zuan ding, khut bengin awng ziahziah Topa pahtawi ding hi hang. Halleluiah! Halleluiah! Tua hi tak ciang Pasian tawh kisai vai ahih nak leh thupi ngaihsut ding, zahtak bawl ding, it bawl ding. Pasian tawh kisai himhim peuhmah pen man nei taka na ngaihsut himhim nak leh na mabanah bang om, na lamet ngam loh ding Pasian in na hoih thu tampi tak na koihsak ding ahi. Khut bengin awng ziahziah in Topa pahtawi ding hi. Israel gamah galzawh pawi a bawl uh takteh galkap mangpa Barak kisam loin tua bukno khat ah a om bawngnawi hai khat na pia ziau in sikzum le sek khat tawh gal a na that ziau nu pen tau tawh kisam khia to in galzawhna minphatna ama tungah tung mawk ahi ve. Minphatna, hauhna, pahtawina khempeuh ama tung tung mawk ahi ve. Bang hang hiam? Aman Pasian mite langpan lo. Pasian mite a langpante tawh amah kikhawl lo. Amen. Mi nuamsa i cih in migilote thu a zui lo mi, mimawhte lampi ah ding lo mi, mi a thusim lote phual ah a tu lo mi, ama nopsakna in Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mite ahi hi. Tua nu tua pa pen luitui luang gei-a kisuan singkung tawh kibang a, a gah hunin gah, nisat ding patau lo hi ci mawk hi. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciang Pasian pen bangci bang Pasian hiam cih leh i lamet khak loh thu tampi ei a ding a na gel den Pasian. Amah tawh i kizop nak leh, amah i thupi ngaihsun nak leh, amah i it nak leh, amah hun i piak tangtang nak leh kikhop a thadah mahmah om in ah, la piangthak manman a kikhawm om in, kikhawm lo a om thei lo ngiat om ahi ve. Thum om ahi ve. Tua hi ciah kikhawm denden, kikhawm pian ngei lo cih leh kikhawm lo a om thei lo zong kibang lo ahi ve. Kikhawm kei leh bang hiam khat mangngilh bang, kikhawm kei kha leh uici thak bei bang om thei lo, ihmu thei lo, bang hiam khat a kisam bangzah dong ciang dinmun na tun takteh thupha in nang hong zuan ding ahi ve. Minphatna in nang hong zuan ding ahi ve. Mavanna le daupaina nang hong zuan ding ahi ve. Halleluiah. Topa aw lungdam lua ing, thum vei, khat, nih, thum. Topa aw lungdam lua ing. Topa aw lungdam lua ing. Topa aw lungdam lua ing. I Topan minthanna khempeuh tang ta hen. David naupang a lamet lohpi a ute thum a dam hiam ci-a a van dingah a pai pen Goliath hong hawk baba in ah, tua hawk baba pa kua hi a, hih vun kial lo pa in ah Pasian mite bang dingah hih bangah to si. Hih pa a that om leh kumpipan bang letsong pia dia, a uten dai hin khian o. Pi 9 le khap 1 hi. Nang pi 4 zong gina taka pha lo khat. Hih a galkap honpite lau a bukna zongah nang bang na hiam? Hih dingah nang hong pai maw? Tu kibu hi kei, hih bang mite a ngawng tan loin, amah that loin kei pa in a ciah kei ning hi mawk. Heh kei hi mawk. Bang hang hiam cih leh ama tungah Pasian sathau nilhna a tun ni-a Kha Siangtho tung ta hi mawk ahih tak cianga, Kha Siangtho ama tungah om ta hi mawk ahih cianga, Pasian a langpang hi mi khempeuh pen gala tuatin, Pasian a langpang peuhpeuh pen zawhsa ngaihsun ahi ve. Amen a ci ziahziahte tungah i thupha thakin hong tung ta hen. Amen. Amen. Tun bel si khin ta in ah Tulsa ah pawlpi lianpi a nei Billy Joe. Billy Joe in bang gen hiam cih leh, leitung mi khempeuh in na langpang ding in, a hiang nang lamah Pasian hong om nak leh nang lamah a pang a tamzaw hi den hi ci. Nang a zo hi den lel teh ci. Tua hi ciah Rom a lian 8 a neu 31 ah, tua bang ahih leh hih thu hangin bang gen i hiam? Pasian eite lamah om leh eite langkhat ah kuan pang zo ding hiam? Hi mawk ahi ve. A ute a dam hiam? A ute nek ding singgah thawhbat khawng a puak dingah a pan a sawlpa pen ute kiang a vanpak dingah a pai, a thuthei dingah a paipa pen bang hong hi mawk hiam cih leh, Goliath lu pua Jerusalem hong ciah mawk ahi. A lamet khak loh pipi Pasian semsak ahi ve. Nang zong a vakpak khawng zong pen thupha hun khat tawh ciah thei hi lel ahi ve. A hiang thupha ngah vang lak kei leng kha khat pumlum gim mahmah sem ngah kha lo hi mawk ahi ve. Kulh kongcingpa kiangah Elisha in na mu dinga na ne kei ding hi a cih dana, na sem dinga khasum na ngah kei ding hi, om mawk ahi ve. Om mawk ahi ve. Ei lakah zong i om khak leh tuni bel a tawpna hi ta hen. I gim tawh kituak a ngah lo. A ciang a miumiu tawh hong kikat. Hi maw? A hiang pawlkhatte gim lo lo napi in bonus khawng ngah ziahziah se. Bang hang? Amah puteng kihta lua maw? Hi lo, bang hang? Tung lama in a pahtawi mi na hi mawk ahih cianga, halleluiah. Halleluiah. Minthanna khempeuh Topa i pia hi. Tua ahih cianga i upmawh loh le i ngaihsut khak het loh mun pan Pasian in na lamdang le na lianpipite hong paisak thei hi cih i tel ding thupi. Tua pen kua tawh kisai? Pasian a muang, Pasian a um, Pasian a bel, Pasian lamah a pang den, Pasian a lungngaingai mite a dinga Topan tua bang vai a hawm den Pasian ahi ve. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Ni khata mi tawh na kiho le Pasian na kiho koi tamzaw? Hoih tak sazian bawl. Mi tawh na keu a tamzaw le a man a paipai hi ta. Belshazzar, Danzi lai-in ah a mang a la, tua kini kini, meni meni a cih pen, amah zong kiphasak vial in ah, a pan Jerusalem biakinn pan a ngunai khamaite a lak pen, biakinn pan a lak ahih ciang a pan zong zahtak in manbi sungah koih. Amah kiphasak vial kei thu hi cin. Tua biakinn vante khong zudawnna zang. Topa lungkim lo. A mun a man loh ciang Pasian hai mah hi mawk ahih ciangah. Koikoi a tuna Pasian hai. Hih pen i theih dingah, Israel mite pen Egypt pan hong paikhia napi in, Egypt ah amau om nawn lo, a sungah Egypt om ahi ve. Bang, lothangkang khong duh maw? Egypt ah han om lo hiam te pawl hi den. A hiang Shadrach, Meshach, Abednego, Daniel te pen Babylon gamah Nebuchadnezzar sal dinga hih Judah mite kaikhia. Koikoi a tun uh hang a sungah Pasian thu om ahi ve. Jerusalem om ahi ve. Judah gam om ahi ve. Pasian thu om mawk ahi ve. Tua hi tak ciang ei leitungah i om zenzen hang, i sungah leitung thu om ding khiat ngei nam lo. Vantung thu bek a om kul ahi ve. Halleluiah. Amen. Gunkuang tui tung a pai, i paisak teh, tui tung a pai veve a sungah zong tui dim ni a cih kuamah om lo ahi ve. Gunkuang tui tung a pai hang a sungah tui lut ding kideih lo. A lut leh kithaikhia pah lenlen. Bang hang tum dih ve. Na sung peuhmah leitung nate lutsak kha lo ding. Hong lut lianlian leh len hemkhia lianlian, phiatkhia lianlian ding. Leitung thu hiah koih, leitung na dinang leitung thu hiah omsak lo ding. Vantung thu omsak ding. Amen. Tua ahih nak leh na ngaihsut khak loh, na ngaihsut ngam loh, na lamet ngam loh, na hoihte Topa na gelsak den ding ahi ve. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Jacob in ah a tate kiangah, ei Egypt ah i om hang, Egypt an i nek hang, ei Khanaan gamah ni khat ni teh pai dingte hi maw cih pen tadih pia den ahi ve. Tua hi ciah eite pen leitungah i om zenzen hang, lei pana a piang an le tuite i nek zenzen hang, ei leitung mi hi lo, vantung mite hi hang. Ni khat ni teitei teh eite vantung a pai dingte vive hi hang. Amen. A ci ziahziah ten sungah khanlawhna hong tung ta hen. Na inn sungah gup ngah lo khempeuh ten gupna ngah ta hen. Khut beng awng ziahziah Topa pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Oh, halleluiah. Zekhe in ah, Zekhe in ah, ama lamet pen bang hiam cih leh, Jesu mu peuhpeuh leng ka si zongin si nuam ning hi a ci. Ahi zong a muh takteh a mu bek hi loin, Zekhe aw, hong kum in, tuzan na inn ah kong tam ding hi ci-in a min tawh sam ngiat in ah hong kumsuk in, lungdam mahmahna tawh Topa tawh a inn ah pai-in, a inn ah Topa zantamin hoihtakin Topa le nungzuite an vak hi ci hi. Bang hiam cih leh Zekhe in ah pen ama i lamet khak loh Pasian geelna pen bang hiam cih leh, kei hong itte ka it a, kei hong zong peuhmahte hong mu hi cih thu pen ama tungah tung mawk ahi ve. Ni nih ni thum a kizuizui, a zuizuite a min tawh kisam lo, a inn ah kipai lo. Ahi hang a mu nuam a pai kei, mi liah kei, na tawpna mu lo thei lo ding a, mai na ta in thei thek dawn a na tupa pen a nuai hong tunte Jesu in en to in, Zekhe aw, manlang kum in, tuzan na inn ah kong tam ding hi. Bang hiam cih leh a lamet ngam loh, a lamet khak het loh thupha lianpi, kumpite kumpi, tote Topa Jesu pen Zekhe inn ah hong tam mawk hi. Mite in ah a muhdah siahdongpa, kumpite in pek a donsak le man ama deih zah pek nih pek thum ama ding tawh dongkhawm den in, a zi la kizu thei lo, a muh nak uh le a hau a gawi, ka kam a om lecin hong haizan ning ci a mite muhdah mahmah pa. Jesu zong tua banga mite muhdah lamtak a thei lo hi lo. A gamtat a hoih loh lam zong Jesu in thei lua. Ahi hang Jesu a muh nop ngaungauna pen Jesu lawng kha hi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua mah bangin ah Kana mopawi ah zong amau a cih nading thei nawn lo hi. Lamet bei ta uh hi. Ahi hang mite lakah mi mah hi lel, Jesu pen hong dingto in, hun tomno sunga tuikhuk a tui teng beel ah hong dimsak in, tua khit teh pawi ukpa piaksak teh a lim pen lenggahtui hong piangkhia mawk hi. Amaute lamet loh laitakin hun tomno sungin Topa na lianpi a kisam teng sem mawk hi. Tu laitakin hun tomno hi ci ken. Kha khat pumlum na nasep a na ngah thaman sang, Hih hun sungah Topa nang adingin hong kampau leh na lian tampi tak tawh inn hong ciahsak ding hi. Halleluiah. Topa aw, lungdam lua ing. Thum vei, khat, nih, thum. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. A nung penpen a bang gen nuam hiam cih leh, numei paktatnu, biakna makaite in manin Jerusalem biakinn ah Topa kiangah paipih uh hi. Jesu aw, hih pen Mosi thukham bang hi leh suang tawh denlup ding hi. Nang pen Pasian tapa leitung gum ding a hong pai ci na hih teh bang ci ding hiam? Amau ngaihsutna Jesu in khau un hong ci hiam? Ahih kei leh denglup un hong ci hiam? Hih thu nih amau a na lamen ahi ve. Amau zong a hai om lo ahi ve. That in hong cih leh nang leitung gum ding a hong paipai lo na hiam ci a, amau a mawhmat pah ding. Khai in a cih leh nang Mosi thukham a palsat a ci a, a mawhmat lian ding a amau a pang gige ve. Ahi hang Topa Jesu pen a lamet loh khat pan bang sem ziau hiam cih leh, amau ngaihsutna lam hong tawn loin, no lakah mawhna khatvei zong a bawl lo, kei mawh keng a ci penpente in suang tawh deng un a cih liante a mawh lo om lo mawk ahih ciang khat khit khat taikhia. Topa na lamet lohna pan hi thei, ahi thei ding dan, ahi thei lo ding dan a na gelgel laitakin ama ding ahi thei lampi khat om den ahi ve. Tua dan tawh Topa tuzan nang hong paipih nuam ahi ve. I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua mah i lamet khol loh, i lamet loh laitak, i lamet dan panin Topa na hong sem lo ding a, i lamet ngam lohna pan i lamet zawh loh ding na tuzanin Topa a kipanin hong sem ding hi ta hi. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho, i patna Lai Siangtho hong zui inla, eite tungah hong bawl vangliatna mah bangin i nget i ngaihsutna sangin a hih theih zaw Pasian tungah, pawlpi sungah ahi zongin, Jesu Khazih sungah ahi zongin, khan tawntungin minthanna om tawntung ta hen. Amen. Halleluiah, halleluiah. Kha le i lungdam lua hi. Topa ka lungdam hi cih la i sak sungin daupai a kisa lo, haksatna thuak, buaina nei, kei dan, nang i dan peuhmah tawh tua kuam pan suahtak theih nading, khantoh theih nading, gualzawh theih nading, maban zop theih nading nilan om lo hi cih a khansa bangzah i om kha hiam? Hih la i sak sungin ah a mai hong pai khukdin ki-ap ding hi hang. Pasian nang a dingin lampi thak khat hong bawlsak ding hi. Topa tuzanin lametna thak khat hong guan ding hi. Pasian tuzanin nang a dingin na lian khat hong sem ding hi. Na lamet khak loh na khat tawh Topa nang tuzan i hong ciahsak nuam hi. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Oh, da papa. Ka lungdam hi. Zangkhua mial sung nong kem manin nuamtakin ka ihmu hi. Nang i zia peuhmah tawh ka ma bing kei hi. Ka vaite kik lua hi. Kei theihna le kei hatna le kei siamna tawh hih vai peuhmah pan kiphukhe zo lo ding hi cih na khansa kha hiam? Tuzan pen Topa nang a dingin hun hoih khat geel hi. Hih la i sak sungin Topa khephung hong zuan in. Halleluiah. Pasian in Pasian in a la zong Saul ni thum bang zong a muh loh takteh ciah kik hi. A late a inn na tung khin ta hi. Lamet bei a kiasapa, ciah kik ding a khensapa, kumpi, Israel gam uk ding kumpi hihna sathau lelhna tawh a pa inn hong zuan hi. Tuzanin Pasian in nang zong a tuampian khat tawh na inn hong ciahsak nuam hi. Pasian in a tuampian khat tawh na inn hong ciahsak nuam hi tuzanin. Pasian Pasian mite a na panpih, Israel mite a na langkawl nuam vet lo. Heber le Jael te nupa a omna buk uh ah kalkam a Sisera hong pai-in numei khat in a buk sungah khephim khat tawh na that ziau hi. Minphatna le gualzawhna in a omna inn hong zuan hi. Tuni-in na omna mun minphatna le gualzawhna in zuan ding hi. Tua dingin Topa khep hong zuan in. Pasian kilawngsak in. Pasian kimakaisak in. Na tungah Pasian thu neisak in. Oh, da pa pa pa. Topa nih haksa bangmah om lo hi. Halleluiah. Oh, da ba da ba da ba. Lungdamna ding hi ve. Amen. Halleluiah, halleluiah. Ne theih khak lo Pasian nang a ding a geel lametnate hoih lua hi. Thupi lua hi. Amen. Halleluiah. Kilungneusak ken. Kei bel a khangto thei nawn lo ding hi ci mawkmawk kha ken. Kei bel a keng thei tektek ding, a cimawh tektek ding hi ci kha ken. Kei bel mi hamsia khat hi ci kha ken. Tuni-ah i biak i phat Topa nang a dingin a hoih dam. Nong piaksa thupha ei hang lungdam ko biakpiak. Oh, ria ra pa ra di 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 di. Ria ra di di. Pasian na sem sia te. Pasian nasem a om peuhpeuhte paina, a khut dingte tungah khut na ngiat ding hi. Pasian Kha Siangtho in amaute tungah na sem ding hi. Pasian amaute tungah lametna thak guan ding hi. Amaute tungah zawhthawh tawh na sem, kha nih nasepnate tu zanin tuisuak ding hi. Pasian vangliatna na tate tungah mun ngah ding a, mun la ding hi. Oh, da ba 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 ba. Oh, da ba da ba da ba. Oh, da ba da ba da ba. Oh, halleluiah. Da ba i si ki dan da ba da ba. Topa aw, lungdam lua ung Topa aw, lungdam lua ung. Oh, da ba da ba da ba. Nu le pa, u le naute aw, Topa nang a dingin lametna tawh i hong ding ta hi. Topa amah zia tawh nang kalsuanpih ding hun hong tung ta ding hi. Halleluiah. Oh, da ba da ba da ba. Topa aw, nang kote, Topa aw, nang kote nong ngai lua hi. Topa aw, nang kote nong awlmawh lua hi. Topa aw, nang kote a dingin na hoih tampi na gen hi. Pasian Kha Siangtho, hih Pasian tanu, Pasian tapate tungah, hih ka sanggamte tungah, halleluiah, Topa Kha Siangtho, tu zan na lamdang takin nangmah hong kilang in, na tate hong lawng ta in, amaute mai-ah kikhak kongte hong khia ta in, a ka a dal kulhpite Topa van cing ta. Topa, Topa aw, Topa aw, Topa aw, pahtawinate nang tung. Nang bang om kei Topa, nang bang om kei Topa. Halleluiah. Ka lungdam Topa, kei nong it manin ka lungdam lua. Topa, kei nong hehpih man. Amen. Halleluiah. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Hangin nong lungdamsa, zingvai nong hawmsak hi. I lungsim khempeuh Topa lamah ngai in, Ama tungah i lungdamna khatvei gen kik ni. Topa, ka lungdam hi. Zingsang tungin nong lungdamsa, zingvai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kem manin, Topa, ka lungdam hi. Ka lungdam, oh, ka lungdam. Topa, kei nong it manin ka lungdam lua. Topa, kei nong hehpih man. Ka lungdam nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Lungzinna le, lungzinna le nat le satna, lummei bang hong tuam zel a, ka lungdam hun, ka cidam hunte simzawh loh tamzaw e. Amen. Halleluiah. Ka puah thute tel zo loin khitui ka nul zel a, na geelnate a sia om e, lungdamna ding vive hi. Ka lungdam, Topa, kei nong it manin ko biakpiakna nang kong pia Topa. Nang bang om lo hi. I khut siangthote lamto zihziah ni. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. Oh, a tawntung tawntung in ka zonzon hang mu keng. Nang bang om lo, nang bang om lo. Amen. Halleluiah. Nang bang om lo hi. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntung in ka zonzon hang mu kei. Nong hehpihna kuntui bangin nang liangma hang ka dam zo. Nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi. Om lo. Nang bang om lo hi. Oh. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntung in ka zonzon hang mu kei. Nang bang I tawpna dingin ah Pastor Tuang in a thungetna hong neihsak ding hi. Nang bang om lo hi. Halleluiah, Topa Pasian ka lung uh dam hi. Tuzanin nangma nasepnate Topa nangman nong musak a, tuni na mai-ah Topa lungsim kitamzanin mabeng kisate Topa tuni nangman nong honsak a, a kipulak khe ngam lo van kikhempeuhte Topa nangman na tuisuaksak a, tunin damna kisamte tuni damna nong piaksak a, a lamdangin Topa minglam pan ka ngaihsut zawh loh Topa lampi tuamtuam nangman tunin mimal kim khat ciat hong dawn na hih manin ah lungdamna kong puak uh hi. Minthanna, zona, pahtawina khempeuhte Topa aw nang kong pia kik uh hi. Nangmah kiphat tawntung ta henla, nangmah bekin minthanna pahtawina khempeuhte nangman tang tawntung ta in ci-in tuzanin na tungah lungdamna kong puak uh hi. Pa Pasian ka lungdam hi. Tuni a zan khatnate nuamtakin gualzawhpih in, thusia lasia bangmah om loin a kipat panin a laizang a tawpna dong Topa nong ompih nong kalsuanpih na sate na tungah lungdamna kong puak uh hi. Den ciangin ahi panin a ciahkhia ta ding ka hih mun lam tawntungah Topa nangmah kepbitna ka kisam uh hi. Muh theih muh mawh gal khanin kha gilo nasepna hong man nuam hong susia nuam accident tuamtuamte tawh kipelhsak in, veng dang pana hong kikhawmte zong Topa a ciah ning lam tawntungah nangman hong kepsak inla, line block cihte om het loin a nawngkaisak nuam khempeuh pan hong dalsak inla, inn lum lo lum cidam a tundun Topa na nuntak nong laksak ngiat ta in ci-in nangmah kiang thu kong ngen uh hi. Zing nitak thai ciang sun le nitak nei lai ka hih manun ah, zan ni le sun khat ka neih lai sung Kha Siangtho Pasian in a lamdang na nasepna hong musak to lai ding na hih manin ah tua lungdam ko in, tuzan a nong ompih na sa khempeuhte lungdam ko in, ka biakpiakna kilungtuan Topa Jesu min suangin ah thu ngenin hong ki-ap kik uh, nungta kong biak uh Topa Pasian aw. Amen, amen. Lungdam mahmah guai, mimal kim Topa in thupha hong pia hen aw. Zing ciangin ah zong zan nai 10 le langin ah kipan ding hi hang cih pan kipulak khin nuam ing ei. Siapa nosen nuamte mai hong pai un la nosen ni maw.